Ngithi siyabala kungabuza nanamhla impendulo ngiyitholile. Uyefana nomgqilazi ngoba umubi kanje. Siyabala kungabuza nanamhla impendulo ngiyitholile. Uyefana nomgqilazi ngoba ucula kanje. Uzukhona umfana lobi wawibuza ukuthi ungafana kanjani nami. Wawuvula amakhala khona uzofana nami. Wena wasethuka singonile, wathi inkunzi emkhanyakude ungashongo lutho mfana. Wasethuka singonile, wathi ubethe emkhanyakude singashongo lutho mfana. Siyabala kungabuza nanamhla impendulo ngiyitholi. Uyefana nomgqilazi ngoba wenza bovula amakhala mawufuna uculelana noma ngeke usulunge mfana, ngeke ulunge wena sithando. Uyefana nomgqilazi nani lento engathi ingoma suku.